«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». 5. Биш. 5000. 5000. 5000. 5000. В Башкирии родителям учеников с 5 по 9 класс компенсируют 5000 рублей за детские туры по региону. Башҡортостанда 5-9 класс уҡыусыларының ата-әсәләренә төбәк буйынса балалар сәйәхәте өсөн 5000 һумды кире ҡайтаралар. В Башкирии родителям учеников с 5 по 9 класс компенсируют 5000 рублей за детские туры по региону. Башҡортостанда 5-9 класс уҡыусыларының ата-әсәләренә төбәк буйынса балалар сәйәхәте өсөн 5000 һумды кире ҡайтаралар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».